Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move! Ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaweps dje seis di oktober, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe lus den kolornan biña i blou a sende dilanti di e fachada di Bestuurskantoor den konmemorashon di Dia Internashonal di Pèrdida di Embaraso i Baby pa krea konsientisashon riba e importansia di e impakto di e pèrdida di un baby. Ademas, plan di implementashon pa modernisá, fortifiká i empoderá e Departamento di Inspekshon Laboral. E plan tin komo meta pa garantisá ku e organisashon interno ta efisiente. Tambe, tras di kada porta tin un historia ku nos no ta mira. E pelíkula Otro Banda di Kaya ta revelá kiko por pasa ora kompashon bira kurashi i un akto chikitor por hasi un impakto grandi. I di internashonal, protestanan ta tumando lugar den kayanan di Peru dor di gruponan di generashon Gen Z ku ta fadá di e gobièrnu korupto i ku no ta hasiendo nada pa frena e krimen na e pais. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Djaranson anochi a tuma lugar un seremonia solèm dilanti Bestuurskantoor relashoná ku Dia Internashonal di Pèrdida di Embaraso i Baby. Diferente organisashon i tambe instansianan tabata tei presente na e seremonia aki i a uni huntu pa konmemorá tur e bidanan chikito ku a bai demasiado trempan i tambe un momento pa mustra empatia, amor i solidaridat na tur mayor ku pèrdida di un yu durante embaraso òf den su promé lunanan di bida. Durante e anochi aki Minister Gerlin Croes a ekspresá palabranan dirigí na esnan ku a pasa den momentonan difísil aki komo tambe Promé Minister di Aruba Mike Eman a hiba palabra di sosten i ta elaborá ariba e legislashon ku por wòrdu kompletá ainda pa asina duna dignidat na e proseso di despedida ku ta un momento difísil ku un famia ta pasa den. Den e kaso di awe, komo Bureau Sostenemi, mi funshon ta kasi bashí. Komo amiga mi ta pará aki. Awe ta awe nochi nos tur ta uni kurason i man ku famianan rònt mundu. Den tur nos lo bai den un wave of light. Rònt mundo shetor lusnan lo sende den diferente zona di tempo, kreando asina un ola di lus i kada bela lo representá un infante i e lus ta pa nan, pa kada soño ku nan tabata tin, pa kada soño ku nan no a soña. Pa kada soño di e mayornan ku no por a wòrdu konkretisá. Na e mayornan, boso dolor ta real, boso sufrimentu ta real, i pa e motibu ei mi kier urgí pa bin ku un praatgroep p'e mayornan aki ku ora nan haña nan den situashon aki, No tin kaminda pa bai. Nos tin ku uni pa asina nunka e lus wòrdu pagá. Ta kada mama i tata Ku a pasa lo inimaginable, bo dolor ta real, bo amor ta eterno i bo forsa ta visibel. Awe nos kier concientisa tur hende rond di mundo pero sigur na Aruba tambe pa nos ta abierto ariba e topico aki. E ta algo cu por sosode tur hende. Anto kico e mester nifica pa nos di parti gobernantenan pa nos garantisa cu e structura di sosten t'ey durante e proceso aki, no solamente pa nos purba garantisa cu esaki no ta sosode, paso kisas tin biaha tambe e por pasa pa un of motribo fayonan hasta medico, pero alabes tambe e por pasa pa motibonan cu nos nunca ta haya sa, inexplicabel. Nos, y sigur esnan cu ta representante awe akinan sintá di instancianan, organisacionnan, t'esunnan cu ta carga y ta wak y ta experiencia cada paso dje proceso aki y ta na nos tambe como gobierno pa duna e toolsnan necesario pa e departamentonan aki tambe por haci nan trabao debido pa duna e sosten aki. Awe, na momento di haci e ultimo reflexionnan ariba kico mas Nos por añadí na e trabou ku hopi organisashon ta hasi, tambe di parti di gobièrnu. Nos a bin ta realisá ku tin algun parti di legislashon ku ainda nos por kompletá pa duna e dignidat tambe na e proseso di dispidida ku un famia ta pasa den na un momento asina difísil. Esei ta e parti ku ora ku e dòkter ta notifiká senso di e baby ku na e momentonan aki riba e formulario no tin espasio pa pone e nòmber di e baby. I awe para akinan nos ta hasi e kompromiso ku e formulier aki ku na e momentonan aki no ta duna espasio i duna e dignidat kompleto den e proseso di registrashon di un baby ku no a nase bibo pa nos por perkurá pa e dòkter tambe por pone su nòmber pa asina nos por hasi e proseso uno digno, kompleto den e atministrashon di e momentonan difísil asina pa kada famia. Esei ta algo ku awe mi ta kere ku nos komo gobièrnu tambe por hasi e kompromiso pa asina ora nos bai kas awe nochi nos sende un lus ku nos por sa tambe ku nos a tuma un paso mas pa sende un lus Ariba e nomber di e baby cu no ta cu nos. Hopi forsa na boso tur, danki pa boso presencia, danki pa tur e esfuerso cu boso ta haci cada dia pa proteha, cuida y percura tambe pa cada un famia no pasa den esaki. Prome Minister di Aruba Mike Eman a expresa su satisfaccion y orguyo pa e progreso cu Aruba ta logra den cuadro di cooperacion den Reino Hulandes. Segun e Prome Mandatario, e contacto directo y sincero cu Hulanda pa restablece un vision di un Reino cu ta funciona pa tur su partinan ta cumpli su meta y ta dunando resultado positivo. Cu nos a busca e miho deal posibel pa e comunidad di Aruba. Nos no ta un gobierno cu ta firma un cuota despues haci otro of laga parlamentarionan haci otro, pero nos ta un gobierno serio cu ta percura pa e stabilidad den Reino y p'esey tambe nos tin e confiansa grandi aki di e embahadornan cu por cierto tin hopi interes tambe pa e tema di e bon comun, e common good, cu otro aña nos ta bay organisa un conferencia internacional riba e tema accentuando Ku e vishon ku Aruba tin, ku bo tin ku tradusí desaroyo ekonómiko den un desaroyo tangibel pa kada siudadano, ta un tema ku mas ku na Aruba ta wòrdu gará ku dos man i nos lo tin oradornan grandi manera eks Prome Minister Balkenende, Professor Sandel di Harvard i e embahadornan aki tambe a duna nan pensamentunan ariba e konferensia aki i nan tur ta mira su balor internashonal no solamente pa Aruba. Ku Aruba por ta liderá e diskushonnan ariba un tema asina importante ku utilisá atrobe un punto, un strea di guia pa kiko ke men gobernashon, kiko ke men un sosiedat guiá pa e prinsipionan di bon komun. Un di e prioridatnan prinsipal di Minister di Labor, Minister Wendrick Cecilia, ta pa duna un atenshon spesífiko na departamentonan enkargá ku inspekshon laboral. E ta importante pa garantisá i reenforsá kumplimentu di nos leinan laboral. Prinsipal den nos maneho di labor ta duna atenshon spesífiko na Departamento di Inspekshon Laboral. Kardinal pa e éksito di nos maneho laboral E ta importante pa garantisa cumplimento y enforsa cumplimento cu nos leynan laboral. Awe den e sala di Ministerraad nos a ricibi nos inspectornan laboral acompaña pa director interino di Departamento di Labor cu a haci entrega na nos na Ministerio di Labor un plan di implementacion pa modernisa pero tambe fortifica y empodera e Departamento di Inspeccion Laboral. Cumplimento cu leynan laboral ta importante. Pa garantisa esaki, nos mester ekipa y tambe aprecia y balora e Departamento di Inspeccion Laboral. Na juni 2025 mi persona a ricibi un evaluacion cu a wordo haci door di Inspeccion Laboral Hulandes cu a evalua nos sistema y tambe nos Departamento di Inspeccion Laboral na Aruba. A produci un rapport Modernisering Arbeidsinspectie op weg naar betere handhaving van arbeidswetten. Den e documento aki cu nos a ricibi tin 25 recomendacionnan con pa nos modernisa y eleva inspeccion laboral pa garantisa cumplimento cu leynan laboral na Aruba. Riba peticion di Minister di Labor di mi persona a haci un peticion na Departamento di Labor pa entrega cerca nos un plan di implementacion con structuralmente nos ta bay implementa e 25 recomendacionnan aki. A ricibi for di Departamento di Labor cu sosten di huristanan, sosten huridico cu nos a provee, a ricibi un plan di maneho con nos ta bay ehecuta esaki. Awe nos a ricibi den salanan di Ministerraad e plan di implementacion aki cu tin como meta pa garantisa cu e organisacion interno ta eficiente, pero tambe e visibilidad di inspeccion laboral, pero mas importante tambe e colaboracion cu otro departamentonan y nos a haci compromiso tambe cu nos lo agrega sosten apoyo huridico na Departamento di Inspeccion Laboral pa garantisa tambe cu den e futuro cercano por impone tambe multa y sanciona violacion na leynan laboral den e structura economico di nos pais. Nos ta sumamente contento, nos ta sumamente agradecido, pero mas importante, nos kier duna trankilidad na locual cu ta nos empleadonan, na esnan cu ta participa economicamente na nos mercado laboral, cu e leynan skibi cu nos tin den nos pais, cu e manehonan skibi referente na labor pa proteha un grupo importante cu ta nos empleadonan, ta bay wordo cumpli cune y tin supervision estricto y tur esnan cu ta viola nos leynan laboral lo bay wordo sanciona. Nos tin diferente planesnan, proyectonan cu nos lo bay anuncia dentro di corto. Awe ta e prome paso na momento cu nos tin e plan di implementacion den man y nos lo bay garantisa cu esaki wordo ehecuta pa den beneficio di nos empleadonan. Pa nos importante, cardinal den nos maneho, garantisa cu inspeccion laboral wordo efectua adecuadamente pa garantisa cumplimento cu nos leynan laboral. Awe den oranan di mainta Prome Minister Mike Eman a continua cu su proyecto di Accion den Bario. Un proyecto caminda e prome mandatario ta bishita un bario tur djaweps pa asina haya sa un poco kico ta sosode den e bario y e preocupacion di habitantenan. Awe toca turno di e bario di Bushiri y den un entrevista cu Prome Minister ta elabora riba su bishita como tambe importancia di e bishitanan aki. E meta primordial ta pa kombersá ku e siudadanonan, pa rekohé tambe nan sentimientonan i nan deseonan di kambio, kosnan ku nan lo ke wak mehorá. Pero pa no únikamente ta den e proseso di skucha, nos ta bin pa hasi tambe di biaha. Dus nos ta bini aki kada bario ku nos bishitá, nos ta bai ku City Inspector, ku un kantidat di esfuerso pa nos por duna un man pa e limpiesa den e bario tambe. Nos ta bai ku Selimar, tin bes DOE tambe ta bin. Awe nos tin bishita spesial tambe di fada, pasobra ta dianan di fakansi, nos ta spera di topa hobennan ku di parti fada tambe ku kier motivá nan i duna nan informashon ariba kosnan ku tin ku evitá. Den pasado nos a traha un cancha deportivo di futbol di turf aki nanan y nos a haci esey den hopi bario. Esun aki ta den un condicion bastante bon ainda, manera Babu sa nos a caba di drecha esun di Madiki y ta door di bishita e barionan bo ta wak e situacion y bo ta pidi atencion sea di FCCA of unda gobierno mes por haci un diferencia. Pa gobierno den e momentonan aki Duna prioridat na e barionan ku tene mas difísil ta lokual nos a pone haltu ariba nos agenda. Barionan aki tin hopi persona ku ta penshoná kaba i ku tin bes asta un penshun manera ta yam'é kòrtá, ku no ta un penshun kompleto. P'esei e parti ku nos a pone aserka di e penshun, e 250 florin, a yuda hopi. I na yanüari otro aña nos ta spera tambe di por pone un suma adishonal ariba e penshun, spesialmente esnan ku tin un solo penshun. Ke men e atenshon ku nos ta haña pa duna bario ta unu hopi importante pa nos den gobièrnu pasobra e ora ei nos ta keda hopi konsiente di kiko ta e nesesidatnan i unda gobièrnu por hasi un diferensia pa e barionan aki. I den e kaso aki nos ta mira ku tin bario kaminda ku tin fasilidat, tin bario ku ainda tin mester infrastrukturanan mihó. P'esei por ehèmpel nos ta kuminsá e luna aki ku e parti di Bushiri kaminda ku ta kuminsá ku e aanbesteding pa krea henter un infrastruktura na e bario di Bushiri. Meskos tambe na De Vuist. Tambe nos ta bai trahando riba e barionan pa lokual ta trata e onderhoud kompleto di e edifisio i e kasnan mes. E e bishitanan ki ta hopi hopi importante. Nos tin por ehèmpel awe tambe polis di bario huntu ku nos. Esei ta duna tambe nan un akseso pa mira kiko ta e nesesidatnan den e bario. E ta un bishita hopi importante. Y ora nos bolbe, pelicula Otro Banda di Caya ta conta e realidad tras di traficacion di hende. Tambe ATIA ta elabora riba e problema cu comercio cu tin tur fin di aña cu aduana na momento di saca carga. Nos ta bek cu mas noticia aki rato. Hopi hende ta pegá ku nan desperdisio pasobra nan no tin manera di paga pa bai depositá nan sushi mas. Nan ta tira sushi den mondi ku un kos ku no ta bon. Ta pas tur kaminda, bo ta weta yen sushi bentá kanti kaminda. Mi a komprondé ku nan ta bai bin kuné kisas seis be pa siman mes, te asta ful siman. E ta yuda e habitantenan, no? Ora bo tin poko sushi rònt di kas, bo por bin benta nan aki nan. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba, sigur sigur. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur mana laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Recientemente Centrum Mensenhandel y Mensensmokkel Aruba a crea un di tres edicion di pelicula relaciona cu traficacion di hende. Den un entrevista cu parlamentario Evelyn Wever-Croes ta elabora riba importancia di tipo di peliculanan aki pa asina mantene e comunidad di Aruba bon informa den casonan di traficacion di hende. Tambe nos di Telenoticia entrevista hefe di Coördinatie Centrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba, Jeanette Richardson Bars, ta elabora mas riba importancia di crea pelicula aki. E tema di trafikashon di hende na Aruba ta un problema serio i ta importante pa nos tur realisá kon bo ta detektá e problema aki. I esei CMMA, Coördinatiepunt Mensenhandel Mensensmokkel Aruba, i señora Jeanette Richardson Bars i su ekipo pa hopi aña ta trahando riba dje i awe nos tin e honor kinana di mira un di tres pelikula kòrtiku ku nan a traha riba e tema aki pa oumentá konsientisashon. Lamentablemente e ta un problema aki na Aruba. Tin hende cu ta na Aruba cu ta wordo abusa, cu ta wordo maltrata, cu ta wordo trata y trafica. Y e ta importante pa nos tur sa con nos ta detecte y pa nos sa kico nos por haci pa por frena e problema serio akinan. Mi ke gradici CMMA y señora Richardson Baars un biaha mas pa e pasion cu ta hinca den esaki. Proximamente mi ta spera cu nos por tinele den Parlamento. Mi a pidi un reunion caba cu e Comision di Husticia pa nos por papia di e tema aki mas profundo den Parlamento y tambe mi lo pidi e Comision di Enseñansa pasobra ta importante pa informacion aki yega nos scolnan pa nos muchanan di edadnan chikito, hoben caba, por yuda nos den detecta e tipo di problema aki. Na fin di dia nos ta stima e pais ki e ta yama Aruba One Happy Island y riba un dushi pais manera One Happy Island nos no por acepta cu tin traficacion y trato di hende. E pelicula di awe ta un pelicula un bia mas cu ta mustra Con e cos ki ta hinca den otro? Kico ta pasa na Aruba? Hopi hende no ta kere, pero e ta un realidad. Mi ta recomenda tur hende pa wak e pelicula. Sí, awe nos tin e lansamento, e premiere di nos di tres pelicula cortico. E ta parti di e campaña Habri Bo Wowo y awe e pelicula ta yama Otro Banda di Caya. I esei ke men ku promé nos tabatin esun ku ta bai over di kontrabanda di hende i kon hendenan ta yega den e situashon di eksploitashon. I di dos ta bai over di e risikonan di eksplotashon seksual online. I esaki ta eigentlik e storia kon un siudadano por haña sa ku tin indikadornan di trafikashon dor ku e ta wak algu straño, su famia ta wak algu straño i e ta tuma akshon. I dor di esei e víktimanan a wòrdu yuda y por a bay bek na nan pais. Nos ta trahando cu Freeway Agency, e ta un compania local y nan ta busca e actornan fe unda cu ta, pero tur ta local y mi ta kere tur tres di e peliculnan ta di un calidad hopi halto, vooral si bo ta compara cu ya unda nos a cuminsa tanto aña pasa. Dus nos ta masha contento cu esey. Well, e no ta bay bin den teatro, e ta bay riba YouTube y riba nos pagina www.habribowo dot com. Dus despues di awe tur hende por wak e. Mi ta advisa pa cuminsa cu parti un, parti dos, parti tres, pasobra si no bo no por sigui e storia di Camila y su casa. Pero for di awe mes, despues di e premiere, e ta available online. Bo sigur cu si, no? E ta asina tanto hende cu ta envolvi, bo sa, di nos mes un organisacion, di gobierno, di minister, di parlamentarionan, tur, tur a bisa cu nan ta bay yuda nos den esey. Tin natuurlijk e placa cu a bin for di Hulanda y e compania cu a traha hele cu tur su actornan, cu e producernan, cu e hendenan cu a traha tras di cortina. E ta full un production, si bo ta wak cuanto hende tin kinan tambe. E ta mitar di e guestnan ta hendenan cu tabata envolvi den e produccion. Dus mi ta bisa nan di curason masha danki pa esey. Atia señor Herrick Henriquez a elabora riba e situacion importante cu ta presenta tur fin di aña pa comercio. Aki e director ta referi na e servicio di Departamento di Aduana na Comercio di Aruba relaciona cu escasez di empleado den e departamento. Esaki ta algo cu ya tur aña ta bin dilanti, vooral den temporada di december, anto vooral e temporada mei mei di Pascu cu Aña Nobo, cu Duana ta bisa cu ya hopi bia nan ta tuma liber Den e temporada ei tambe ta kosnan ku nos a bespreek ku direktor di duana den pasado. Nos a komprondé ku nan a manda un komunikado via Asycuda pa tur usuario di Asycuda pa tene na kuenta ku desèmber ta yegando pa atrobe puntra bo bo kona na ora, na tempu i ku ta un temporada ku hopi di nan ta tuma vakansi. Di e banda ei ya, nos a comprende tur hende por tuma vakansi, pero e banda manpower planning tambe ta bin ta algo importante cu Departamento di Duana tambe mester haci, cu tin at least bezetting cu bo por duna servicio na comercio. Dus esey ta algo cu nos lo bay discuti of papia over cune cu director di Aduana trobe y su team pa por pa por wak kon nos por yega na otro pa tin at least hende available. Nos a kaba ku e departamento di vrijmaking, ta un departamento ku tin bottleneck basta grandi pasobra no tin hopi hende i esei ta esun mas importante pa komersio pa merkansia por sali paso esei ta e departamento ku ta habri e containernan pa merkansia sali. Nos relashon ta bon ku duana di di un parti ya nos a tene otro scherp, souiso nos ta keda hasi nos trabou. Esaki ta algo cu algun comerciante a bisa nos ayer a caba cu nan a contact nos despues cu e email a sali pa make sure cu e manpower planning t'ey pa por habri container paso. Tin bia nos sa ku desèmber tambe un otro issue ta ku hopi bia e barkonan ku ta bin ta bai Kòrsou promé despues Aruba, normal ta Aruba promé despues Kòrsou. Si nan kai lat nan ta nan ta kue rumbo Kòrsou promé i despues bin Aruba ku ta tranka na Aruba tambe. Dus ta kosnan ku nos mester keda atento na dje. Pero tur hende tambe, tur komersiante mas i mas nan ta al tanto di esaki, dus nos ta mira ku aña pasá no ta tin tanto tanto problema, pero si duana kuminsá duna anunsio kaba desde awo, por ta nan tambe ta premirá ku kosnan por bira drùk atrobe den high season. Kòrda, desèmber ta highest season pa Aruba, Ku hopi hende ta binchi afó, hopi bishitante na Aruba i ya nos famianan tambe t'ei. Dus ta algu ku seguramente nos lo boga pa kuerpo di aduana tambe hasi nan manpower planning pa asina tòg por yuda komersio di Aruba. I mas aki rato artistanan ta preparando pa e expo Nos Lama i Tortuganan. Tambe falta mas aktividat pa nos adultonan mayor, segun Ouderenzaken. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Den nomber di Seita y e team di mercadeo nos kier a desea e team completo di Magia di Pasco masha pabien cu nan binti aña di aniversario. Nos ta spera di sigui por wak boso tur anochi durante temporada di Pasco na nos canal favorito Telearuba. Si bo man tin kayo, si bo ta hòmber ku man kayo, bo tin bo señora, bo tin yunan, bo ta wòrdu konsiderá pasobra bo por traha. Nos bin konkluí ku tabata e wielnan di e trakinchi, famoso trakinchi, e traction engine. Dus e parti di nan, bisa nan legado mi ta yam'el, ta sumamente importante tanto den e parti material, edifisio. Tabata un negoshi, negoshi hopi lucrativo, paso toneladas. Mi ta papiando cantidad di koffie tabata wordo baha den nos kua. Dia promé di novèmber lo tuma lugar un eksposishon di arte titulá Nos Lama i Turtuganan. Joanne Kok Ridderstap, ku artista di arte visual, a duna e lès na diferente di e partisipantenan, den kual el a laborá diferente sorto di obra. Joanne ta manda un invitashon speshal pa henter e pueblo di Aruba pa pasa mira e ekspo dia promé di novèmber na Unoca. Mi ta un artista di arte visual. Mi tabata kier a konta un tiki di e proyekto ku ta bai tuma lugar dia un di novèmber. E ta tokante nos lamá i turtuganan pa hóbennan. E ta bai tuma lugar akinan na Unoca, Zal. E inaugurashon ta bai ta dia un di novèmber di shet'or pa nueb'or djanochi, kual nos ta bai eksponé arte di djesinku hóben. Tambe nos ta bai trese konsientisashon di nos lamá, di nos koralnan i tambe nos turtuganan, e turtuganan ku ta bin bishitá nos durante aña. E hóbennan a pasa den un trayektoria, nan a siña, nan a haya un proyekto di tres luna, nan a kuminsá na yüli, awor aki nan e proyekto ta den su fase final. E inauguracion ta bay ta dia un di november, pero e ta bay ta e ta bay e ta keda vigente pa pueblo di Aruba cu por bin bishita akinan na Unoca di uno te cu dia 30 di november. E ta bay ta e ora ta bay ta di nuebe or di mainta te cu tres or y mei di merdia di djaluna pa djaweps. Ku por bin si no a logra dia un por bin sigui bin wak e arte ku nan ku na ta keda eksponí akinan. Mi ta sinti mi basta bon pasobra mi ta mane kon mane mi excited ta mane fuleko anto mi ta haña hopi leuk anto ku Joanne ta hasi. yuda nos. Esaki ta di dos biaha mi ta hasi esaki, anto e ta hopi leuk, mi a konosé basta hende nobo, mi a konosé diferente hende, mi a wak kon nan ta pinta, nan ta pinta, pues tur hende tin su tipo di pintamentu i mi a siña basta kos nobo, téknika ku eseinan. Mi kier a duna danki na Museo Arkeológiko ku e proyekto a tuma lugá einan tur e tres lunanan, e hóbennan a haya lès einan. Tambe Scuba Bubbles ku a duna e oportunidat na e hóbennan pa nurse e koralnan pa bai riba The Palm Islands i tambe pa duna nan lès. Tambe mi tabata kier a duna danki na Turtuga Aruba pa siña e hóbennan di nos turtuganan, di nos kuater turtuganan ku ta bin Aruba. Tambe mi kier a duna danki na Cultuurfonds pa yuda nos ku e parti pa ku fonds pa yuda nos ku tur e materialnan. Tambe na Unoca ku ta duna nos oportunidat na e sala akinan pa nos por eksponé nos arte. I tambe na e mayornan i tambe na e pueblo di Aruba ku lo bin bishitá Iwanas Bunita Exhibition. Durante e entrevista ku Desiree Helder di Directie Ouderenzaken a informá ku nan ta trahando huntu ku otro departamento di kuido pa asina tin un mihó kuido di kalidat pa nos adultonan mayor. Ademas el a agregá ku mester mas aktividatnan pa nos adulto mayor komo tambe mas kuido na kas. Desiree Helder ta elaborá mas. Ta kanando den un forma di koperashon ku tur esnan ku ta duna kuido i esei ta mihó manera pa nos prosedé pasobra naturalmente nos ta un isla chikitu, nos tin hopi adulto mayor, nos tin hopi nesesidat tambe den adulto mayornan, pero nos no ta bai yega leu si nos no koperá ku otro. P'esei mes di ora ku nos a start ofishalmente nos a Caba di bin hunto cu e Casa di Cuido mes, esey nos ta haciendo tambe regularmente, pa nos tene di nan kico ta nan necesidadnan, kico ta e problemanan cu nan mes a encontra, pero tambe pa alerta nan riba e exigencianan di calidad cu nos ta introduci y pasobra e ta importante atrobe pa hisa, eleva, e calidad di cuido pa nos adulto mayor, pasobra naturalmente esey ta e exigencianan cu mester tin pa juist pa brinda e adulto mayor un calidad di cuido halto cu loke nan merece. P'esei mes nos trahando estrechamente tambe hunto ku e departamentonan enkargá, tambe ku Inspectie Volksgezondheid, nos trahando tambe ku Sociale Zaken, ku DVG i ya juist tambe pa forma parti di un grupo ku ta atendé ku e problematika di adulto mayor. Nos ta sinta tambe hunto ku Rode Kruis mes, nos ta sinta hunto ku Wit Geel Kruis i tambe nos lo sinta hunto tambe ku tur e dunadónan di kuido ku ta duna kuido na kas pa asina nos ta riba mes un nivel pa nos Tin e mesun komprendementu di kiko ta e nesesidatnan di e adulto mayor i pa nos traha huntu pa nos yega na esei. Tin puntonan di sigur di atenshon i un punto ta ku mester mas lugá pa personanan por distraí nan mes, pa nan partisipá aktivamente aktividatnan. Aktividatnan pa nos adulto mayor ta hopi importante tambe den forma di pasadianan unda nan por akudí, unda nan por bèrdat haya bèrdat tambe asistensia di ekspertonan pa nan yuda nan yena nan dag, nan dagbesteding. Pero esei ta un nesesidat pasobra e hendenan bèrdat ta buskando aktividat pero tin ora nan no ta haya e bon kaminda pa bai. E di dos punto ta ku tin hopi nesesidat di kuido tambe na kas, pasobra tambe e adulto mayor ku ègentlik nos ta fomentá esei tambe pa nan keda mas largu na kas, pero e kuido no tur ora ta available. Kimen tin un nesesidat grandi tambe di hendenan ku ekspertisio, naturalmente ku e bon diploma tambe pa duna kuido na kas, i esei tambe nos ta bezig ta atendé ku e parti ei. I di tres, naturalmente den kasanan di kuido, ku mester mas ekspertisio, mester mas personal, pero sigur tambe mester mas lugá. E aki rato hues internacional di boxeo ta preparando pa duna un curso intenso aki na Aruba. I den internacional, Ucrania ta ricibiendo varios arma For di Merka den kooperashon ku NATO. Tur esakinan i mas na kaminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Awe Minister di Turismo, Transporte y Labor Wendrick Cecilia a duna bon bidí na hues di boxeo internacional Steve Weisfeld, caminda su persona lo ta dunando un curso na Aruba. E curso aki lo consisti di diferente topico relaciona cu e funcion di un hues di competencia di boxeo. Nos Minister di Turismo señor Wendrick Cecil a bin topa cu un dje huesnan cu tabata hopi importante den e mundo di boxeo. Bon bini na e transmision aki. Esaki ta un honor hopi grandi pa Aruba. No, sigur, Raul. E ta un dia importante, ta un honor pa por ricibi un legendario den e mundo di boxeo internacional, pa por escoge pa bini Aruba, pa bin familiarisa cu nos isla, cu nos pais y tambe importante promove e deporte di boxeo aki na Aruba ta sumamente importante. Mi ta para tambe banda di un persona, un legendario, otro legendario tambe cu ta promove boxeo local creando oportunidad pa nos boxdornan local tambe por participa. Mi ta kere esaki ta un disciplina hopi bunita, e ta siña bo hopi habilidadnan. Mi ta fanatico di e deporte aki. Den combersacion cu di nos hues internacional cu nos por a ricibi awe, nos por a comprende cu e tabata un di e judgenan den e pelea grandi cu nos tur a wak aki na Aruba, ta Crawford Canelo. Y pa bo por tin un persona di e caliber aki na Aruba ta refleha tambe e compromiso serio cu tin cu boxeo na Aruba. Mi ta kere nos tin honor pa hañ'é y mi ta kere ta bebe un weekend hopi grandi caminda cu e amantenan di boxeo, tanto hues como referee lo ta presente. Mi ta kere ya nos tin nos tin un sala hopi hopi yen caba. Mi ta wak con nos ta haci pasobra e inscripcion ta mucho. Mi ta kere awor e ta na trabao di nos pa bay wak conoce nos ta expande sala of nos tin cu hala nos trepi un caminda. Pero trobe e ta un honor hopi hopi grandi pa tin un figura asina hopi grandi na Aruba. E ta bai duna clinics djasabra parti merdia. Nos ta cuminsa cu e prome parti merdia cu hues cu em referee Tony Weeks. Anto despues di merdia e ta tuma over. Caminda cu e ta bai nos huesnan cu ta tin cu bai traha awoki den nos programa next programa cu ta Tallo tres ta bai duna nan un refreshment course y tambe prepara su referee e huesnan cu ke ta hues den futuro. I've done seminars before and my um, contact here was with uh, Ludwig, and um, it's just uh, so amazing that uh, that he could set this up. Um, you know, I've never been to Aruba in my entire life, so it's really a, a double experience. Um, one, you know, being here for the first time, and second, being able to impart whatever knowledge I have as a professional boxing judge to. Uh, um, I understand uh, 50 or so people on Saturday, so it's really an honor. How important is to get to go to one of those clinics? I think it's important for uh, for everybody. Um, you know, you find out um, you know, not just the basics about the, the 10 point must system, but we talk about uh, a lot of hot topics too. Um, you know, obviously, what's in the mind of a judge, and you know, how do you score a particular round? How do you weigh the hardness, the uh, versus the impact of the punch versus the number of punches. So we get into the weeds in terms of uh, scoring actual fights, and I'll have rounds from about uh, 25 different fights that the audience will score, and, and they'll discuss it. And we'll also dis discuss uh, some other um, current topics like uh, uh, social media, or some people say anti-social media, um, uh, you know, what not to do as a professional boxing judge. And we'll also talk about the topic everybody's talking about, which is AI. I den un segmento internashonal, protestanan di Gen Z na Peru ta demandando kambio den gobièrnu peruano. E generashon Z ta bisa ku nan ta kansá kaba di e kantidat di krímen i hòrtamentu ku tin aktualmente na Peru i gobièrnu no ta hasi nada. E sekretario di Defensa di Merka, Pete Hegseth, a informá durante un reunion di NATO ku Ukrania ta risibiendo armanan, pero no ta sigur si esaki ta inkluí misilnan Tomahawk. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Thousands of people took to the streets of Lima and other cities in Peru protesting against their government. The marches, led by young people and members of the local unions, were at time violence as police tried to stop their advance to Congress. We saw pictures of clashes uh, between the police in riot gear and those trying to reach uh, Congress. These uh, uh protests, uh, led by the, the so called Gen Z in Peru, are against the government as a whole. It, uh, it, for them, they want to see a bigger change in uh, the political structure. Just a week ago, former President Dina Boluarte was basically kicked out of office, replaced by Jose Jeri. But these uh, protesters don't feel that that is a significant change. They feel the new president is just going to continue the policies of his predecessor. But their anger also extends to the members of Congress, especially those from the established parties, because they feel that all they have been doing is enabling bad policies from the presidency down to the lower members of the political structure in Peru. What they would like to see is for the new president, who is, hasn't been in office uh, for a week, they want him to step aside and they would like to see a member of an independent po- uh, party to be the one who leads the country at least until the next elections uh, next year so they can see a real changes. But these were protests that were uh, happening not just in the capital, Lima. These happened in um, other cities in uh, Peru, which uh, tells us the, the, how uh, this anger is ex- extended throughout the country. And it's also significant, for instance, that they're also protesting against the potential candidates to the congressional elections next year from the traditional parties. They would like to see a complete change in Peru. En una reunión de ministros de defensa de la OTAN en Bruselas, el secretario de Defensa de Estados Unidos, Pete Hegseth, dijo que Ucrania está recibiendo poder de fuego a través de las armas estadounidenses que compran varias naciones europeas, pero aún no está claro si esto incluye misiles Tomahawk. Ucrania busca que los países europeos le apoyen al facilitarle sofisticados misiles Tomahawk de largo alcance, pero esa decisión depende del mandatario estadounidense. Se espera que el presidente de Ucrania, Volodymyr Zelensky, presione para obtener acceso a los Tomahawk estadounidenses cuando se reúna con Trump el viernes en la Casa Blanca. Este tipo de armamento le permitiría a Ucrania tener mayor capacidad de ataque a distancia contra Rusia y potencialmente poner a Moscú al alcance. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Y nos kier recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programa un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios kier.